Khulumkha, Takhuk Tei Bukhuk song, jotono Hambai yafaro, an channel of Haim Manzak Pema Bagay, Takhuk Tei Bukhuk song, Bahai Tombai Norok jotono, one so jotono kaham kwtal Tongbaina, Takhuk Tei Bukhuk song, sung tinichin video, je chakri ni tei kok salada hini manzak lai faika, o chakri ongkorwi faika TPSC, ba Tripura Public Service Commission ni through SI post ni bagay, chakri ongkorwi faika, hangke Takhuk Tei Bukhuk song, Tripura ni je unemployed candidate tongnai rok borok ni bagay Puilano kaisa good news ongkorwi faika mo Tripura government ni through tai TCS ni through borok o jagao SI ni chakri najangnai tongo hangke aboni bagay no sung tinichin video kisa misa kok salainai nangmani details rok tamo ongkorwi faika seat rok kaibesuk ongkorwi faika chini Tripura sarok ni bagay ba ST candidate rok ni bagay kaibesuk seat ongkorwi faika tai o chakri ni tamo nangmani details rok borok rikha qualification rok besuk sanjakha tai oboni bagay application fees rok besuk nangnai oborok ni tino sung tini kok salainai hingke Faidi Takhuk Tei Bukhuk song leakari sung tini chini video no chenglai sinai Takhuk Tei Bukhuk song norok chini kokborok bai sanamani video rok no sajagoi tongkha chini video no like khyna ta pokdi sung tini ni chino video o at least 100 like sung kisa asa khai tongo hingke norok cheska phano chini o asa no puron khai ridi Faidi ke Takhuk Tei Bukhuk song leakari sung tini chino video no chenglai sinai video no chengya sakang norong thani an kacha jigon cha koimung lamsogo Takhuk Tei Bukhuk song ani channel EduTips Kokborok Takhuk Tei Bukhuk song sung chini channel o Kokborok bai daily chakri ni khobor tai educational video rok no norok ni bagay tui phayo hangke Takhuk Tei Bukhuk song norok jodi chini channel o kwtal lungui tongkhangke chini channel no subscribe khyna di tai notification bell no bo click khairi di tamoni bagay hingke sung jefuru video upload khayo norong thani jotonse sakang sogoina bagay aboni logi chini kokborok bai sanamjak video rok no norok sajagoi tongkhe chini video rok no norok kisa kosto khai like comment and share khairi di chini borok ni bisingo Faidi ke Takhuk Tei Bukhuk song sung tini ni chini video no chenglai sinai Takhuk Tei Bukhuk song notification of Puilano borok sika Tripura Public Service Commission advertisement number 05/2020 abon tola borok sika online application are invited from bona fide citizens of India for requirement to the post of sub-inspector of policemen unarmed branch Group C non-gazetted under Home Department Government of Tripura in the scale pay of rupees 34,700 rupees new pay matrix level 10 cell 01 as per TCSC mane no jaga sajaka Tripura Public Service Commission ba TCS ni through salarong ni bagai SI posto chakri najangnai o je chakri najangnai omongnai unarmed branch ni aboni tola borok Takhuk Tei Bukhuk song seika category wise vacancy position mane no bo category ni besuk vacancy tong amorok borok oro sairika borok o jaga saka name of the post mane no post ni mumung sika borok SI unarmed branch so sika borok main o chakri ingkha sudumatra salarong ni bagai SUO borok vacancy rikha 4ta STO rikha 7ta URO rikha 11ta total kharo 22 hangkai Takhuk Tei Bukhuk song chini Tripura jati rok ni bagai o jaga Puilano kaisa kaham opportunity ongkorwi faika aboni tola borok saka je o number of vacancies tongmani omo bari fan mano komi fan mano aboni pore Takhuk Tei Bukhuk song borok educational qualification kok saka educational qualification borok saka at least norok graduate pass na nangnai graduate pass jang kai norok o job ni bagai apply khaimano aboni tola borok physical measurement o kok saka je salarong ni bagai besuk jorate physical measurement na nangnai height o borok sika 168 cm relaxable up to 5 cm mane no 163 cm for ST candidate mane no chin Tripura candidate rong ni bagai norok jodi 163 cm jora kuju khunga kai norok o job no apply khaimano amoni pore borok saka chest mane no norok ni bakha ba nong ni je chest omoni tei borok kok saka nong ni chest ni size ba bakha ni size besuk na nangnai omoni kok borok saka o jaga borok saka 79.00 cm unexpanded and 84.00 cm expanded for those with height of 160 cm and above 76 cm unexpanded and 81 cm expanded for those with lesser heights mane no jaga sajaka je borok ni 168 cm height tongo borok ni bakha ba chest fully akare 79 cm na nangnai tai borok ni bakha ba chest no fully roi 84 cm na nangnai aboni pore borok saka je borok ni height 168 cm ni tola tongnai borok ni bagai kho jaga sajaka fully akare 76 cm na nangnai tai fully roi 81 cm na nangnai norok ni bakha ba chest aboni pore borok o jaga weight ba borok ojon ni kok sajaka norok ni ojon ba weight besuk na nangnai aboni borok kok saka body weight shall be determined according to the body mass index IBM between 18.5 and
29.5 Takhuk Tei Bukhuk song borok o jaga sajak norokni je body weight measurement khaijaknai body mass index ni uporo body mass index mane no IBM omo calculate khaina bagai omo ni link bo ang ani video tola ri rinai norok aro thangai norokni height tai norokni weight dina nangnai aboni pore no norokni body mass index ongkorwi phainai o body mass index kintu borok o jaga sajaka 18.5 ni semi 29.5 ni bisingo ongna nangnai hangkaise norok o jobno apply khaimanai Takhuk Tei Bukhuk song aboni pore borok o jaga sajaka norokni kokborok language tai bengali language o knowledge tongna nangnai aboni logi borok boys ni kok saga boys ni kok borok saga minimum 21 years ongna nangnai tai maximum hangke 28 years joratui tongna nangnai ba 28 boso joratui tongna nangnai aboni logi ST ba SC candidate dong ni bagai borok 5 year ni age relaxation rijaka Takhuk Tei Bukhuk song aboni pore borok saga selection process ni kok selection process agi jebabe TCS ba TPS ni bagi ingri phai tongo oma haikai nongnai Puilano ni physical fitness test na jangnai aboni pore nongni written test aboni pore personality test oma haikai nongni selection process sangnai Takhuk Tei Bukhuk song amoni pore borok o jagao norok je exam rinai written examination omoni regarding borok o jagao syllabus rok riwi rikha tai bo subject ni busuk mark ni question tongnai omorok bo borok o jaga kicha riwi rikha norok omor naina musung khangkai ani video ni description ni tolao o notification ni PDF link norok mani thanai bo subject o busuk mark ni question phainai omorok o jaga borok oro sri rikha hangkai norok juri details naina musung khangkai ani video ni description o thangai o PDF na download khai porinai mano Amoni pore Takhuk Tei Bukhuk song borok last to saka the last date of the submission of online application is 05/10/2020 mane no borok o jaga saka norok online application khainani last date engkha October ni 5 tarik jora October ni 5 tarik ni bisingo norok jesage phano o SI post ni bagai norok online application ma khainai tai Takhuk Tei Bukhuk song o je online application omo surung thanai September ni 10 tarik ni simi mane no o mas ni 10 tarik ni simi online application surungui thanai Besok jora tongnai omo tongnai October ni 5 tarik jora October ni 5 tarik ni bisingo norok o online application no ma khainai tolao borok application fees regarding kicha kok sai rikha mane norok application khaipuro norok ni besok fees nangnai amoni ti borok kok saka group C post omoni bagai borok saka 150 rupees khamo general and your candidate rok ni bagai tai chini ST SC ba others PWD candidate ni bagai omorok ni bagai khe 100 rupees hajak ho jaga ba 100 taka hajak mane sinti prasung ni bagai o jaga only 100 rupees application fees nangnai hangke Takhuk Tei Bukhuk song tini bagai rasuno song tini chin video bo Tripura ni tui ongkorwi phaimani kaisa belaino kaham chakri ba SI post ni bagai je chakri ongkorwi phaimani TCS ni through tui oboni tui song tini kisamisa kok salai khasin video bo chini channel ni mung norok moitonarak di chini channel ni mung kha EduTips Kokborok o mungo norok search khaikan no chini channel lo mani thanai chini channel lo sal burung no omo hai chakri ni khobor tai educational video rok upload khaijago hengkai Takhuk Tei Bukhuk song tini ni bagi asung no video no chajak tongkhai like khyna ta pokdi Khulumkha jotono no jai hind